aleyküm, sayğı dostlar, vaqıt şerifleriñiz hayırlı olsun! Daim olğanı kibi, bu vaqıtta ATR telekanalınıñ efirinde Yırla sazım programması. Can yürekten epiñizni selâmlayım ve birden aytmağa isteyim, bugün bizim yayınımız özgün bir şekilde çıqacaq. Daa doğrusı, bizler Sizlernen beraberlikte, bizim daimiy yolbaşçımız Cemil ağanen beraberlikte bir sıra eserlerni talil etecekmiz. Cemil ağa, nasıl eserler bugün olacaq bizim yayınımızda ve neden işte olar farqlanalar bir-birinden? Eñ birinciden, Ridvan bey, biz, ebet, instrumental şekilde bir qaç tane eser azırladıq. Bu eserler endi bizde yañğıradılar. Lâkin olarnıñ arasında pek qadimiy, eski eserler bar. Bu eserler ta Gazi Giray hanğa ait. Ve birinci eser bizde Mahur Peşrevi. Aslında türk dünyasında bu eserni pek yahşı bileler. Türkiye, Türkiye olsun, Azerbaycan olsun, sıq-sıq bu eserni icra eteler. Biz de cesürlendik ve tırıştıq bu eserni icra etmeye. Ondan da ğayrı ekinci eser bizde vokal şekilde, bu Kerem ve Aslıhan, Kerem ve Aslıhan destanından Aslıhannıñ yırı, Keremim. O da pek meraqlı eser. Biz bir kere onı icra ettik ve milletimiz onı pek qabul, o pek sıcaq qabul etti. Ve ondan soñra olacaq Bağçasaray saz semayısı. Bağçasaray saz semayısı, o da qadimiy bir janr. Bizde evel, ezelden bar edi öyle bir janr, peşref olsun, saz semayısı olsun. Çoq yazıq ki, biz bu janrlarnı yavaş-yavaş unutıp başladıq ve kene de bizim çalğı taqımız tırışa kene de canlandırma bu eski şekillerni. Ve bugün, qısmet olsa, bizde yañğıracaq Bağçasaray saz semayısı. Mına, Cemil ağa, şimdi bizim seyircilerimiz diñleycekler bu biz aytqan şimdi birinci üç eserni. Diñlegende ne, nege diqqat ayırmaq kerek? Mına, nasıl olar ayıra bileler, misal içün, Peşrevni ve üçünci bizde olacaq saz semayesi. Men bir qaç kere endi añlattım, bu pek meraqlı şekiller. Misal olaraq, bu şekilde ne bar? Dört tane qane ve birinci qaneden soñra, ekinci qaneden soñra ve üçünci qaneden soñra daa bir qısım bar. Bu qısımnıñ adı teslim. Yani analogiyanı mümkün ketirmek, batı muzıkanı alsaq, anda da öyle bir tür, öyle bir janr bar, bar, rondo. Tamam bu peşraf şekili tamam qarşılıqqa kele. Yani bu şarq muzıkamızda öyle şekiller bar. Demek, qıymetli dostlar, şimdi biz sizlerge mına bu üç klassik eserni diñlemege teklif etemiz. Ondan soñra kene de körüşerik ve añlatarıq, talil eterik ileride yayınımızda yañğıracaq eserlerni. Şimdi ise aytıp keçkenimiz kibi, yayınımıznı peşrefnen başlaymız. Aziz dostlar, Bağçasaray saz semayısı yañğıradı yayınımızda. Biz ise devam etemiz ve yayınımıznıñ başında aytıp keçtik, bugün yayınımızda çeşit türlü farqlı janrlar olacaq, instrumental muzıkası olacaq. Şimdi endi ekinci bölükte ziyadece yırlar bizde olacaq, em instrumental muzıkasınen beraberlikte, lâkin şimdi Arnavutlar eker baqla. Ebet, o da pek eski Türkü, ve biz bir kere onı yazdıq ve kene de teleseyirciler pek sıcaq qabul ettiler bu türküni ve bir qaç tane mektüp bile yazdılar, telefon açtılar, istediler. Çünki bir zamanlarda olarnıñ tap dedeler icra etken bu türküni. Soñra bizde oyun avası olacaq. Ridvan bey, sen pek yahşı bilesiñ, arada-sırada biz tek qırımtatar eserlerini degil de, aslında türkiy eserlerini çalamız. Ve bugün bizde yañğıracaq oyun avası, bu eserni Türkiyede pek yahşı bileler. Bundan da ğayrı, bu pek populâr eser. Bu qırımtatar avası degil. Yoq. Bu Türk. Türk. Türk avası. Türk oyun avası. Onı da, onı da qayd etmek kerek, onı da teleseyirciler şimdi işitirler, işitecek. Ebet, eñ yaqın muzıka qırımtatarlar içün o, elbette, türk muzıkası. Ve yayınımıznıñ soñunda eki endi belli Degirmenci yırı ve Stakan avası olacaq. İşte, Degirmenci bu halqımız arasında sevilgen böyle şaqa yırlardan. Elbette, bir qaç ay evel onı büyük ustalıqnen bizde Zera Kenjikayeva icra etti. Ve bir qaç söz daa qoşmaq ister edim. Elbet, bu duet şekilde yazılğan yır. İcra etilmege kerek öyle, e? E, aslında öyle. Lâkin Zera hanım cesürlendi ve eki rolni işte özü icra etti. Ebet, öyle bir tarzda oldı bu yır. Amma ansamblniñ icracıları da anda qoşuldılar. Biz biraz, biraz yardım ettik. Ve soñunda Stakan avası. Bu adı pek meraqlı. Bu doğru adımı ya da böyle halq qoydı bu adnı? Elbet, halq qoydı bu adını. Ridvan bey, sen pek yahşı bilesiñ, sürgünlikte işte tatarlarda imkân yoq edi qırımtatar milliy muzıkanı diñlemege. Soñra endi 50 yılları soñunda bizde Özbekistanda radio peyda oldı. Lâkin ondan evel, ebet, qırımtatar muzıkanı, halq muzıkanı nerde mümkün edi eşitmege? Elbet, tek toylarda, cıyınlarda ve ilâhre. Ve stakan avasını bizim milliy çalğıcılarımız büyük ustalıqnen icra ete ediler. Biz de bir variantnı taptıq. Bu stakan avası bizde eki qısımdan ibaret olacaq. Ve ekinci qısımı da pek meraqlı, şeñ bir qısım. İşte, qıymetli dostlar, siz bunı şimdi eşitersiz, er şeyni. Lâkin men sizge muracaat etmege isteyim, kene de siziñ iştiragiñizni biz bekleymiz daima Cemil ağanen beraberlikte. Endi yañı mevsim başlamaqta, aytmağa isteyim, baar mevsimi kelmekte ve yavaş-yavaş bizim çıqışlarımız da olacaq. Sizlerni ziyaret etmege azırmız, onıñ içün sizden mektüpler, bilmeyim, telefon bağlarını bekleymiz. Keliñiz, işte, beraberlikte Yırla sazım programması içerisinde daa unutılğan, yañğıramağan yırlarğa yañı ömür bereyik. Ridvan, men de bir qaç söz qoşmaq ister edim. Bugün teleseyircilerimizde imkân oldı bir qaç milliy çalğı aletleriniñ sesini diñlemege. Sen bilesiñ, bu iş bizde devamlı, biz arada-sırada tırışamız ve ileride, inşallah, yañı bir talebeler peyda olur ve Qırımda kene de qırımtatar milliy çalğı aletleriniñ sesi yañğıracaq. Elbette, er şey bizim ve siziñ qoluñızda, qıymetli dostlar. Onıñ içün daa bir kere hatırlatam, keliñiz, qoşulıñız yayınımızğa, pervasız qalmañız, yazıñız. Biz daima siznen canlı bağda olmağa azırmız. Ve şimdilik Cemil ağanen beraberlikte Sizlernen sağlıqlaşamız, lâkin yayınımıznıñ meraqlısı daa ögde ve şimdi sizler içün Reyana Kadırovanıñ icrasında Arnavutlar eker baqla yırı yañğıray. Biz ile oluñız. Canım olur, Uluqlar suya dolur, Nevbeçiler razı da olur, Boğday un olur. Nevbeçiler.